kardom berta life hen pen kapung si kardom nang pilo nili men Abraham tiso no nili kedo la ke bukulia wolong koma jelong sedo pini semet pet dak dang to mangno ke bang lam thebang lalo official attempt la semet pet bang ke Guinness world record aphan ke selam ja phan sila keng dong dang ke dong pen kapik lang ye phan sila dak chisik pono la posi nang letum nang lang do ning non la bangso semet pet bang keng dong dang ke dong la bangso pen sila ber thelong pa thani phan si pini official hin pen la ke kabor ipon padolo si lang lang mom non la tang titik an setame tola sinon litum thek ponong lo la keng dong dang ke dong abang jasemet pet la bang ke karbiang autonomous council ke japon jasemet pet la itum kaching honai man ke do dr tuliram ronghang cm alang li pen sala bangso jasemet pet initiative en ponlo pen bangso ajai mek pini patang pon dang lo la si la bangso long kaduk awe la so keng dong dang ke dong along bang ke kacepati do na ke bang khorok sira bang korai siar mutu man sila bangso long che cepati do no la pen la bangso ang thek setame mesen long lo la bangso akeng dong dang ke dong pen bang ke piniar ni Guinness Book of World Record along amen che thap dun long la sila bang ke karbi ang long la pen karbi ara phan isin nong me sono la pen keng dong nang ke dong la bang ke momo se tame la ke karbi atum ka patwa jut tang along sila ke dolo pusi pir the dang rim ta chini pon long lo tola sila ka to ka we pini bang so asai ban jog tum thek pon long lo la si bang so akam long an so se ju me ke dei phan si no to se ta me chini pon kardo. Ladies and gentlemen, my dear friends, media persons and participants, first of all, I would like to thank and congratulate all participants for making Guinness World Record. Longest moving line of public walking on stage. So, on behalf of the people of Caribbean Long, once again, all participants, congratulate to all. This is historic moment for all us. And once again, thank you to all participants and this event possible. Thank you all media person. Thank you Caribbean Long. On behalf of the participants, would like to thank Mr. Rishiji from Guinness World Record Organizations for giving World Record certificate on stage and longest moving line of on stage means Kingdom Dance. This is our traditional sports game, Kingdom Dance. Thank you.